pull up. Pasok. Easy 2 points by Manulat. Tumanires. Tumira. Manulat. Pumihit. Ang tigas pa daw. Pero pasok. Tinipensa ni Infante. Pasto Pereira. Pasok. Nagpapadali. Last 5 seconds. To Ramirez. Tumira 2 points by Ramirez. Manulat. Nagpadali. Tumira 2 points by Manulat. Manulat. Tumira. Time out. Manulat. Mira. Manulat. Tinutulong mo na si Jamie. Manulat. Tumira 2 points by Manulat. All 57 na po. Pasok, ganda na pasok. Wala, tigas. Chicho, dalang bola. 72-83 pre.